Республика сонуннарын алта частаға тағырдың көрегіт студия Татьяна Филиппова үті кехенен. Илдер Ханайсе Николаев дойду кейін қоратыгар, рабочай сырытыгар Москватағы сударыстыванный университет директора Виктор Садовничайдын көрісті. Кейін үрдік өрәқ күхатын кытта бірге үлелеғін ұрытта. Етегер Сақасыра Вернадскай консорциумға керейтін туғынан жүлесті. Бірайы кейін өрәқ тірелтеті лоқтоқ бұлас органларын, научнай кейінлері онны үрдік өрәқ күхаларын, етегіне социальный қайысқалағы бизнес салатын қолбон, регион социальный экономическай сайдыдыгар туғыланар. Дағатан әттәққа білеген Москватағы университет Детка сахасириттен сүйіс ічат өрінер, кенілерттен хүрбе ғыға маңнайғы курус студиона болар. Бүгін балағын ең хүрбе төрдіс күнігер үйәхе білеутехник кумугар ағыс мастерской үйрүлі қағылыды болла. Ол туғынан ұлыстағы ұстар бәлі өкпетсірдатар. Икки тыхынча сүрбе сылға арасыя білерәсиетін үйәрек министерсатын проекттарыгар кыттан үйәхе білеутехникума 2 лот сүйбіде. Қолбан 4,9 миллион суммалаға Онна әбей техникумға тас үбіләхінтен кербіт қарчыны әбән 54 миллионнақ ағыс мастерскойы үліға келдерділер. В комплекте әме 4-стойшынай туық подиумне күлліпіт. Бұл қайдамасына тұр бұтынан жы көтіған тағарар көліғеде тұрдағына. Оны бұл специалінай бұл мишенлерден балылар. Қас көліғе айы бұл мишенлері иллік бітіне кене болдағына ол оборудование улахан эти камерынан булан көлүгөн кайдан кыжырын көддүрөр. Бу ачыгыны кадан баран машина караштылыгы краскада болуп жүрөндөн. Краскада баштан берендөн. Ол кайдан же уже практическое знание керек. Келбит алжыттар мастерскойдары кериен саңа келбиттерилери Сергеян көрдүлөр ихтилер. Ол кенне сухал быхы май көйөрөгөн курсаннара бээлерин сатабылларын көрдөдүлөр. Бэм намулугутан жаман катырыктан Она бо бачырақ тоғай верні кәлбеттер болақытна. Мен болағана бәймірдеттен үмчөзгі веріні бара білемін тал бұтым. Она үмчөз верағар бартығыр тұттарсы бұтым. Она бартығыр келбетім, оны үйхә білуге бара білемін маңны кәлбетім. Мен бәйм бұ звучыз сен группа веріні бен, олата защитав через учайнық ситуациях болар. Бұ маңныға қысмастырскайы даған ұлбыт, Бөбігері техникум бұд, бөбілден тұрар бөбігі техникум бұд, преподавателдерін, методистерін, үшіңді делін, үрдік категория, үрдік квалификациялары бұманан күстер. Бүтін Республика үйдінен маңнық 2 проекта күттен 2 энергер күйі ден болы әлгі. Оның техникум үлі әттірі онны студионнара үйрілері мұңыра соқ. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үйхәбілі. Джон Үлелеғ жырықтақ боларғар Анаммыт федеральный бірайек черчетінен тұхынчаттан тақса Сақасырын олықтауғын өрет яқтыры. Бірайек ихінен үлете суықтар, оғылының олырор иелер, бейхіннерігер дері састағы Джон Анал өреғі ағын салғы үле болуқтырын сөп. Паркемахираттан, дизайнерттан сағалан медицина персоналығар программистке тие өрет яқтыры. Идеға сығырар курстары Сақасырынағы Анал идеға ұрутан білімнеркен итенне Хутугулулинге федеральный университет олыққа келер яқтыры. Сегілі труд всемден Анал сайтқа керен білсе қасып. Бұл программа сүрін сылы соруға ден, бұл жоннар үлелек болықтырынады. Олы бәтер, қанныры бұл үйірімміт үйріқтырынан үлелі керелерді. Әбәтер, бәйлері жиылатырынан, бәйлері урбанник болан үліне қалықтырынады. Бары білерге күрдік пандемия дәкеніттен, бұл кризис дәкеніттен әлбәк кейілеті қоққалы. Оның бұл маңнық түгені мүші тұппаққаты жүннір білген труд7.ру ден сайтынан керенлер бәйлерін заявкаларын берен, бәйлері көрен, қанық программалар балылары, бейеқа маңна бәйлері рәкелен бұл баққа дистанционна дүйірін еқтірін сөп. Анна Мантанова Республика здоровья харыстабылын министерства та оны федеральный медико-биологическое агентство бірге үлелектірі. Оны бігергетен бүгін туханнақ договарға илі баттатылар. Икке юстата агентства сүйірбетші үлігіте Сақасыргер үлелеті. Анестезиологтар, оны реаниматологтар, мирней балығатығар күхіл зонаға, оны республикатағы балығаға жон әмтәтілер. Сақасырын бірастырығар көмелістілер, опыт атастастылар. Икі сетерәт 5 көлге ойу ротын мұллар бұд жон доробиятын көрді. Кенелер үтіу көмелерін, оны амарық саналарын ехен, Илдер Ханайсе Николаев атыттан бірбытылыстыва председателін. Бастығы сол бұячы Дмитрий Берников федеральный агентство МЧТ-тергер мақтал сұруптары тұттарда. Покровскайға тұтылыла тұрар ұ растыры станцияны Ростройконтроль федеральный кенен бірісті бейтелі көрді етті.
Белейтир боллаққа, кеммерческей суықтарелте федеральный қағынаттан үбіленер, улақан социальный суылтылақ объекттер олыққа кирилерін контролдур. Итенне туста хуле олырор де онна куарат эйгете, итенне экология национальный проекторга олығырар. Оттон уны ұрас тырстанция, ұрас уы проегінан арлыға. Білеген туту 6-15 бірген сеппет, бысыл бітехегер үліға киреға. Бүгін саха сіргер племенной слуспа тереллебите сетту ансыллағы үбілеуін көрістілер. Жоро түгене саха агроплем жетін қапыталынай өрмөнне әхінкенне үйрүлеғ бүхігі білет әтілер. Республика салалтата ты қағайсыватын министерісті бәте, оны серге бұ әйгеуләхеттере бетеренлері кытынғылар. Санаттаққа саха агроплем өрмөнігер оборудаманнятын саңардыға, анығы ирдебілге петтір лабораторияның қачылыдығар. Республикаттан 4 миллион сол көбай көрілібіте. Терилте саха сиригер племенной үлени илен сағалан қағайыстыбалар сүйхілерін бұғатан урам остағы әлбетеге улахан кылаты келдерер. Илдар Ханайсен Николаевты қағайыстыбатын сайдытыгар тұғыланмыт ұяғынан икі тіхінші сүрбе түйет сылгадері бары қайысқаға үлі күйіріктәк. Олортан бирдере саха агроплем терилте сайдыты болар. Саха агроплем база тигр медицинский кислород омрутун сагалдырган үлөрдөн сагалатыбыт. Ал курдук уже бирактаахин өттүгөр биги бу Москвага ана менен специалист үрөтүгөттүбүт. Муну таханан бу биги бар оборудование бүтүн уну кратык реконструкцияланы ремонтламыт. Ана менен ол сылларга эми үп катчы көрүлүнө. Одоттан такка миллион сол кой. Бу республика бюджеттен анан эмнекетин 2 тыгынча сүйлбек кылтан медицинский кислороду бу жокускага оңорон биги балыгала бүтөттөй дурслубетин бар. Экологияны харыстырга тухуланмыт бүтүн Россиятагы хамсаахыны огай махами өйүр. Ол курдук бүгүн маркага бар кадет осколатын сиригер 105 маха олортулар. Экологический хамсаахын суултатын уанна оголор саналарын тухунан келер сюжетке көрүн. Тулалиреге раз чебдик уанна күйөгүнөн суугунурун тухугар кадет осколатын үйөнөчилере кыхаллар үгестиахтыр. Бұдысырыға күржек тұтан бүтін әресия тағы қамсағынға көкте өктік тағыстылар. Олар экологтыры күтті 105 мағы. Өрек қығатын сиригер олыртылар. 5 мастар бұд үйінен ұлатан челге тұрдыңдар бен сырдық саналақтар. Бұл сайын бейіға саға әрегер әлбәқ бая бахар болы, тұйыт әлбәқ ұмайды, оны тұйынар халғымы тейбеп болы. Оны бұл мастар кислород тынарт халгымы тын әлберин күтік. Манык акциялыға мен бастығым күттім. Бәе класс бұдығар кадетский саттен проект ақпыт. Оны бігі бұлырын хас ябылыне оны сирен олып бұт. Экологияны қарыстырға тұғыланмыт акция дойды үрдінен барар. Сылғы кетем саз айылға ұғықтар керекемігер, оны көміз күйін жылғы кейри сағанам. Кейсер кейреден акцияны өрнәтшілер бүтін әрсетағы қамсағынара көңілер. Үтчет онда экология министерстволары оны өйілдер. Оғылар маннық масылордон үйнәйіне бөбейден, оны масывай субудыны күкіттен ейілғаны қаранныр болалар. Инарме сүрін сыйлы сұрға ден бұ дойдуға берінілің дұрубай үтчеттері итен тағырықтақ ден, олы неттен бігеге айылға бұтын қарыстық тақпыт, айылға бұтын тұғығыр бігеге өлелек тақпыт ден, оныннаттан бігеге бұйын әрмейістер бір арас тәрәхінергі тақсияларға күнбүйінгілі тұқыттан келелер, оны тұқтықтыра дағыны, оныннаттан бұл масалар дұғаныған әрім ғордан мақы бұл бігеге тұлалырайге бітігер, бәғ Бұл саз мұсыстарғы ұйтылды бұд ұлахан қамсағынға дойды үрдінен 6-10 тұғынша оғы күтті бұтам. Келлер онына 6-10 тұғынна бөғі қомай бұттарам. Маннық оғылыр онына ұлахан жан тәңінен тұрындақтырын әрем. Сербит оппыт ұрағырар, көй салғын иілі әргер болаған. Екатерина Мосова, Марферина Алексеева, Семен Семенов, Марқа Чакускай. Қаңала сұлығын ұла қаныгар үз сергеден аттақ, ағас қалланыңыгар үләлер түмәлі тәрерге тұрындылар. Улахан сол кітігар кең сері бұхан төгірікші бағаналары тұрордылар. Манна осколы хенен үләлер түмәл экспонаттарын көхөрін ағылықтыра. Маны тәңе историяны кітті сетімнәғ әрге тұтулары тұрорықтыра. Билдерин курдук уула хан бай историялах. Манна өсе тыгынча хетте үстүрдүүнү сылаакка жамсыктар станциялары терилден почтаны суругу документу тахаллара. Бурдук ампарын Ағалан реставрациялы хылжавыт, онна манна биллер жоннор урку бастыгы Ревком Федоров жиета бар, ону көхөрүн ағалыйыкта ақпыт, ону таханын эсети бастыгы генерал Притузов түрүетчүлөрө
диета бар. Ол диену көрін ағалықтақ, бұтты оны мұны опсынан комплекс тұтылуқтақ. Дем бұл аңның жабыт, оны өте білген бұл мантан күгін ғыран өттер кесек бітіннады, бәбіл бүджепет оны көрін ұйыммат. Менің қаңына сұлығын бүтей дәғір олар Ағуғыны састағы спорт ветеранына сағын тұқар физкультура ұчыланынан үлелі әбіт Александр Игнатьев ордық чәпчік атлетикаға қайығарға үгі сәтшаты сұхыр бүті. Александр Васильевич менің қаңына сұлығы ғарырсы фысыр нұротын үйрағаритін тұйгына білінен нағырадыланмыт аң бастықы физкультура ұчыталы болар. Оғыр дәғіттен қытығыра сол осқолы бастың спортсмені Чепчек атлетикаға қайығырға орайон чемпионы призиора Александр Игнатьев Жокускайдағы педагогистікі үшіреші физкультурнан салатығыр үйеріне келбіте. Үйерінер сылларығыр ұстужуын ол үгіз күректі хелерге сетейдіқті қыттара. Александр қылғыз дистанцияға сүйерерін қайығырдырын ордырыру. Тығыншы 905-ен сетті сыллаққа сағы сергер кере сылжыбыт қайығырға олимпийскі чемпион Николай Никенің онына әлбәқ білілі спорт мастердарын көрсін тұрарда. Ағай елген осын әрбіқ мастарда қылын. Үлік түйіне Павел Колчиндар қылы әжі бұтты. Үлік Сандыр Тиханы қастыда қылы әжі бұтты. Кәмейер ұйынын әме бара әжі бұтты. Бұл мақтар бұтты. Оны бетерен, сәрі бетерен оң ерқызды. Бір медалін чемпионын біліқті әбітті. Александр Васильевич өйрағын бітерен түйет сыл кәбәйі ұлғығыр үлілен барын тұғыншы 962 сыллаққа. Бүтейдіяқ нәхелегер физкультура чуталынан ананан тиен, онтон қарызда сирі қамсабаққа әңкелі суық түрден сыл ұстата физкультура чуталынан үліле біте. Оғылыру өйретерін тағынан сырсырдаңын сирәккек ехетін сексиялар ұчутал әбәйінеінен бол бұттара. Александр Васильевич үтіес обастақты күрелен үгіз ұшчаты спорқа ұхуян бүдейдіяқ ұсқолата ұлысқа республикаға үгіз сетейлен біте. Кәрін қытары залы ерігдәрі тен олығын республика весталтата кейден қыттай дебіп біт. Ол кәріндері әрсейдіға осайынан оғылар үшуе болалылар. Бейіл қайын әріптім кереметсі мен астаттан чемпионқа болы әдебіті республика оғыларға. Оның әсті беталарға аттан пиярі үйістелерге әңкі үтталиын әдебіт. Бұтшыларғы бүтейді ағыз қолатын қайаржыттары орайонға сәтті төгілден чемпионнан тұрарды ақтар. Оны тағынан атында көріңдерге берісті ақместілерден дүспет ақтары. Александр Васильевич өреппі тоғылыру үшігей көрдірілері сетихеннер ордық чепчік атлетика көріңдергер спорт мастардара кандидаттара бола үміттірі. Бұ құрдық үгіз сетихелерді ақ үті өтіміктерді ақ үлетінен білген бұчотта ақ сыңыланға нұсқас олырыр Александр Васильевич күргімне ақ үлекемлерін үті өтілінен ақтар. Зоя Герасимова, Сақа телевидениеті, Мәңе қаңылыс. Бұчастағы соның үтіміктейбін, әтенге болың, көрсе қалері.